Ya, cara menangkap tikus. Ini Cika, dengerin Cika. Ini Jojo. Cika harus lari ke sini, ya. Menangkap tikus ini, ya. Menangkap tikus ini. Dengerin, jangan garuk-garuk. Dengerin. Nah, karena tikus ini mau nangkap ikan. Nah, posisi Jojo di bawah harus ngejar tikus ini. Dengerin Cika, ya. Tangkap tikus ini karena tikus ini larinya mau ke atas sini nih. Cika nih, ikannya nih, lihatin. Ini, ya. Ini posisi Jojo harus lari ke sini biar nggak makan ikan ini tikus ini. Ya, dengerin kalau papa ngomong.